Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эфирта Канаш Ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Ирина Константинова. Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Раҫҫейре пӗрлехи халӑха йышӑнмалли кун иртет. Ҫапла майпа ҫынсем хӑйсене уйрӑмах хумхантаракан ыйтӑвӗсене тӳрремӗн пуҫлӑхсем патне ҫитерме пултарӗҫ. Вырӑнта татса парайман хурава вара кирлӗ ҫӗре ярса парӗҫ. Ҫакна Пӗрлехи информаци кунӗн йӗркинче хыпарланӑ. Пӗлтерӳ кунӗ еплерех иртни ҫинчен вара пирӗн черетлӗ сюжетра. Малтанах тӗп хуларан ҫывхарса ҫитнӗ ертӳҫӗсем, вырӑнти пуҫлӑхсем район администрацийӗнче сӑмах хушрӗҫ. Медицина пулӑшӑвӗн шайне хӑпартас тӗлӗшпе республикӑра пысӑк тӗллевлӗ ӗҫсем пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Пӗлӳ паракан учрежденисенче те кӑҫал кӑна мар, ҫитес ҫулталӑк валли те ҫӗнӗ ӗҫсем палӑртса хунӑ. Калӑпӑр, Катек ялӗнче 160 шкул ачине вырнаҫтаракан тата 40 ача садне ҫӳреме май паракан шкул хӑпартма проект хатӗрленӗ. Мы подготовили проект «Пристрой спортивного зала с пищеблоком деревни Новый Урымов». Вот этот на поле Котяки этот проект стоит 164 миллиона, а Новоурюмова 30 миллионов. И еще, согласно приказу Минобразования, значит, от 2016 года до 2025 года мы проводим капитальный ремонт зданий, у которых процент износа более 50%. Вот в эту программу у нас вошли три школы. До 2025 года мы должны отремонтировать Тобурдановскую среднюю школу, Шаркасинскую, Янгельскую, Атнашевскую, Ямашевскую. Спорт юхӑмне явӑҫтарма май паракан программӑпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫулталӑкра Ухман, Вӑтакас Кипеч тата Чакаҫ шкулӗсен спортзалӗсене ҫӗнетӗҫ. Пӗлтерӳ ушкӑнӗсем ял халӑхӗпе те ҫитсе калаҫрӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Сергей Михайлов Шакӑл ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Яланхиллех кунта пурӑнакансем калаҫӑва хастар хутшӑнчӗҫ. Ялта халӑхӑн сывлӑх шайне пӗлсе тӑракан фельдшер пулсан лайӑх пулӗччӗ, пӗлтерет ял халӑхӗ. Унсӑр пуҫне эмелсем ҫинчен те сӑмах пычӗ. Ҫынсем повесткӑран тухса тӑракан ыйтусем ҫинчен те сӑмахларӗҫ. Калӑпӑр, кил-ҫуртран тухса тӑракан лӑплап ҫинчен те сӑмах пычӗ. Канаш хулипе район тӑрӑхӗнчен пӗрлехи оператор лӑплапа виҫӗ турттаракан организацине палӑртнӑ. Хальлӗхе ӗҫсене йӗркелес тӗлӗшпе халӑхӑн нумай ыйту. Кашни ял поселенинче пулмалла вырӑн. Кӑштах вӗсем временно скорее тӑваҫҫӗ. Сӗнӳ ҫав сельское поселенисенче ҫав вырӑна табличка лартса хумалла временно. Потому что ҫын хӑнӑхсан каран вӑл кирлех те пулмасть. Временно и просьба сирӗн патне, пурин патне те. Например, ыран из тухмалла, виҫ кун маларах тухмалла мар, пӗр кун маларах. Потому что кам йытӑ, кам мӗн. Кашни поселенинче список тӑратнӑ района. Кӑшта мешукпа, кӑшта уже контейнерсем лартнӑ. Ял хушшинчи ҫул тата кӗпер ҫинчен те ыйту пулчӗ. Ҫитес ҫулталӑкра инициативлӑ бюджет юхӑмӗпе ҫак ыйтӑва та татса паратпӑр, пӗлтерет ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ. Шкул директорӗ вӗренӳ ҫурчӗ ҫине видеосӑнав камерисене лартма Александр Антонов пулӑшу пама шантарчӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева. Ҫула тухса куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗ Канаш районӗнче ӗҫе пуҫӑнчӗ. Ултӑ миллион тенкӗ ҫурӑ тӑракан автобус сахал йышлӑ ялсене ҫула тухрӗ. Пирвайхи тӗрӗслеве тухма, сывлӑх хавшанине тӗрӗслеме те кунта ҫӑмӑлах пулӗ. Канаш районне кӗрекен Килсе-Ҫӳлӗ ялӗнче пӗрремӗш йышӑну кунӗ иртрӗ. Килсе-Ҫӳлӗ ялӗнче паянхи куна 70 ытла ҫын кӑна пурӑнать. Ял халӑхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, фельдшер пулманни чӑрмав кӳнӗ. Сӗнӳ канаш илме те хулана е юнашарти яла утма тӳр килнӗ. Ялан килсе ҫӳресен пире ҫӑмӑлрах ӗнтӗ. Карчӑкран вӑй терӗҫ. Петр Андреевич сывлӑхне тӗрӗслес тесе медицина ӗҫченӗсемпе канашларӗ. Пусӑм таппине, юнри сахӑр виҫине тӗрӗслерӗ, кирлӗ шайран улшӑнусем пуррине пӗлчӗ. Килте давлени виҫмелли пур-и? Пур. А таблеткине кашни кун ятарласа ӗҫместӗр-и? Паянхи йышӑнӑва Людмила Алексеевна фельдшер тата медицина сестри Ольга Андреевна ертсе пычӗҫ. Иккӗшӗн те сывлӑх сыхлав юхӑмӗнче ӗҫ стажӗсем пысӑк. Фельдшерский пунктра 10 ҫул ытла ӗҫлетӗп, а так медицинский работник пулса 30 ҫул ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Выслугӑна тухнӑ, пенсионерка шутланатпӑр, ну хамӑр ӗҫе питӗ юрататпӑр та кашни кун ӗҫе ҫӳретпӗр. Пирӗн Канашский районта 55 фельдшерско-акушерский пункт и вот кӑҫалтан ҫакӑн пек передвижной ФАП пачӗҫ. Халь вӑл тепӗр пысӑк уяв пирӗншӗн, конечно, эпир уншӑн питӗ савӑнатпӑр, потому что пӗчӗк ялсене кашни кунах ҫитсе килме май ҫуккӑ. Ялӗсем нумай, ҫӗр ытла ял Канашский районта, ҫавӑнпа та ку автобус ӑшӑ, хитре, ҫӗнӗ оборудованисем чун савӑнса питӗ хӗпӗртетӗп. Ялта пурӑнакансен сывлӑхӗсене тӗрӗслесе тӑрас тӗлӗшпе ҫул ҫӳреве тухакан ФАП графикпа килӗшӳллӗн яла килсе ҫӳрӗ. ФАПран нимлен те улшӑнса тӑмасть. Тепӗр енчен каласассӑн тата пуянрах та кунта оборудовани тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн кунта дефибриллятор та пур, ЭКГ-аппарат та пур, глюкометр для измерения сахара те пур, унтан аппарат для измерения холестерина, аппарат для измерения триглицеридов те пур, унтан гинекологическое кресло, ҫакӑнта хӗрарӑмсене мазок на флору, мазки на онкоцитологию, унтан беременныйсене итлеме те стетоскоп та пур, ну, фондоскоп, тонометрсем, электронный термометрсем, веҫ пурте, ну, одноразовый стерильный материал бала ӗҫлетпӗр, многоразовыйсем пирӗн ҫуккӑ те пурте, шпательсем те, шприцсем те, пинцет, зеркала, калапҫки, нумай оборудование, пурте стерильный. ФАПа интернетпа ҫыхӑну тытмалли мӗн пур хатӗрсемпе те тивӗҫтернӗ. Компьютер, модем, принтер ӗҫе чылай ҫӑмӑллатӗ. Канаш районӗнче 100 ҫынтан сахалрах пурӑнакан ялсен шучӗ пурӗпе 25. Тата вара 16-шӗнче хальлӗхе ФАПсем ҫук. Пӗлтерет тӗп тухтӑр Сергей Шерне. Ҫамек ӗҫлемелле ҫакӑн пек фельдшерско-акушерский пункт Чӑваш Республикинче 5 кӑҫалхи ҫулта килчӗҫӗсем ялсенче хӑйсен мероприятисене меле ирттермелле ҫав профилактика енӗпе ытларах ӗнтӗ эпир шутлатпӑр вакцинация против гриппа кӑшта иртсе ирттереймен хӑйсен мӗнле калас профилактический осмотр ирттермелле кунта мӗнле калас ку полностью фельдшерско-акушерский пункт кунта весь мероприятие кӑшта стационарный ҫӗртре ӗҫлеме пултарать ҫавӑн пекех автобус ҫинче веҫ тума пултараҫҫӗ вӗсем. Аслӑ ҫулхисем те, пӗчӗк ачасем те сывлӑх автобусне кӗрсе тухма васкарӗҫ. Чунтан кӗтетӗп, кӗрсе тухас тетӗп. Пӗрле хама чӗрене анализсене пама теҫҫӗ пурте. Ҫавна та кӗрсе тухас-ха. Пӗтӗмпех тахҫанах кӗтнӗччӗ-ха кунта. Телевизорпа каланине те илтнӗ, что ялсем тӑрӑх ҫавӑн пек медицинский служба машинсем, автобуссем ҫӳрет тенине. Куҫса ҫӳрекен медицина автобусӗ ҫак кунтан пуҫласа ялсене кунсерен килсе ҫӳрӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. 25 ҫул ытла ӗнтӗ сенкер экран умне ларса Канаш енре пурӑнакансем тӑрӑхра пулса иртекен хыпарсене салам кӑларӑмӗсене тимлеҫҫӗ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Канашри телевидени студийӗ черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Кунсерен ӗнтӗ эфира икӗ чӗлхепе тӗрлӗ сюжетлӑ кӑларӑмсем тухса тӑраҫҫӗ. Уяв кунӗ епле иртни ҫинчен пирӗн сюжетра. Уяв каҫӗ Канашри музыка шкулӗнче иртрӗ. Ӗҫченсемпе курса калаҫма хӑнасем те чылайӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Ӗҫри хастарлӑхшӑн, профессие парӑнса ӗҫленӗшӗн телевидени студийӗн кашни хастарӗ тӗрлӗ тӗслӗ тав хучӗсене тивӗҫрӗ. 2007 ҫултанпа 11 ҫул ытла ӗнтӗ пултарулӑх тилхепине Владимир Тимофеев тытса пырать. Паян ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Ҫыхӑну министерствин Хисеп хутне парса чысланӑ. Ертӳҫӗ пекех мӗнпур коллектив та ҫитӗнӳсен ҫул-йӗрӗпе пырать. Паянхи кун штатра 9 ҫын тӑрӑшать. Вӗсенчен пӗри монтажер тата оператор пулса тӑрӑшакан Павел Павлов. Вӑл 13 ҫул ытла ӗнтӗ телевиденире. Уншӑн вара ку пӗрремӗш ӗҫ вырӑнӗ пулнӑ. Эфира хыпарсене вӑхӑтра кӑларас тесе журналистсен, ӳкерекенсен канӑҫсӑр тӑрӑшма тӳр килет. Кӑларӑмсен пуххи тахҫанах ӗнтӗ муниципалитет шайӗнчен тухнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов алӑ пусса ҫирӗплетнӗ тав хучӗсем те ҫывхарса ҫитрӗҫ. Я по поручению депутата Государственной Думы Николая Малова приехал поздравить коллектив, замечательный коллектив Канашской студии телевидения с юбилейной датой 25-летием со дня образования. Уверен, что эта работа хоть и непростая, но благодарная. Хочу пожелать коллегам прежде всего постоянного творческого поиска, чтобы они не останавливались на достигнутом, новых профессиональных высот и, конечно же, самого главного – любви и благодарности вашего зрителя. С праздником, коллеги! Пур ӗҫе те тивӗҫлӗ пурнӑҫласан вӑл савӑнӑҫ парнелет теҫҫӗ ӗҫченсем. Германире тӑнӑ Совет ҫарӗн Мускаври пӗрлешӗвӗнчен ҫывхарса ҫитнӗ хӑнасем те медальсемпе чысларӗҫ. Паллах, республикӑри хастар ӗҫлесе пыракан телерадиокомпанисемпе те ҫыхӑну тытни студи ӗҫӗнче витӗм кӳрет. Наци телевиденийӗн ертӳҫисем тата патшалӑх телерадио пӗрлешӗвӗн республикӑри уйрӑмӗн ертӳҫисем уява хутшӑннишӗн ӗҫченсем ҫав тери хавас пулчӗҫ. Канаш телевиденипе танлаштарсан наци телевиденийӗ пурте ҫичӗ ҫулта кӑна ҫиччӗ те вӑл асамлӑ хисеп, асамлӑ шут. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн сирӗнтен вӗренмелли те пур. Эпир хамӑр пӗр-пӗрне тупрӑмӑр тесе калас килет. Мӗншӗн тесен эпир йӗркеленсе кайсанах туйса илтӗмӗр. Мӗншӗн тесен ҫак тӗрлӗ хуласенчи телестудисем пулмасан эпир хамӑр ӗҫе тивӗҫлӗ пысӑк шайра туса пырайман иккенне. Ҫавӑнпа пӗрремӗш Канаш телевиденипе эпир туслашса карнӑ, хӑй вӑхӑтӗнче килӗшӳ те алӑ пуснӑччӗ Владимир Александровичпа. Ҫав килӗшӳпе Канаш телевиденийӗ пире чӑвашла кӑларӑмсем тума пулӑшать. Ҫавӑнпа та ку енӗпе те малалла аталанса пырса тӑван чӗлхене манмасӑр, тӑван чӗлхепе те хитре те илемлӗ, кӑмӑллӑ телекӑларӑмсем тӑвасса шанса тӑрса саламлатпӑр, ӑнӑҫу сунатпӑр. Тавтапуҫ сире. Икӗ муниципалитетпа туслӑ ӗҫлесе пыни вара эфира тухакансен кӑларӑмсенче ҫуталать. Канашри хаҫат редакцийӗпе те ҫыхӑну кал-кал пырать. Прокуратура тытӑмӗнчи улшӑнусем, шалти ӗҫсен пайӗн кӑларӑмсем куравҫӑсене эрнесерен экран умне йыхравлаҫ. Хальхи вӑхӑтра телевидени усламҫӑсемпе те туслӑ. Аталанма хистекен хыпар-пӗлтерӳ паракансем те залра пулчӗҫ. Паянхи кун Канаш телевиденийӗнче штатра мар корреспондентсем те чылай тӑрӑшаҫ. Сывлӑх сыхлавӗ, шкул хыпарӗсем, пенси уйрӑмӗн пӗлтерӗвӗсем тухса халӑха хыпарлаҫ. Уява пӗрле ирттерме май пулнӑшӑн студи ӗҫченӗсем пурне те тав сӑмахӗсем калаҫ. Сусӑрланнӑ ҫынсем Канаш районӗнче активлӑ та маттур. Карҫынккасем ҫыхаҫҫӗ, гипспа хатӗрсем ӑсталаса теттесем тӑваҫ, юрӑ-ташӑпа туслӑ. Хӑйсен ҫулсерен иртекен уявне вӗсем Импульс спорт шкулӗнче йӗркелерӗҫ. Унта вара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Уява килсе кӗрсенех куҫ умне илемлӗрен те илемлӗ япаласем тухрӗҫ. Алӑпа ҫыхса ӑсталанӑ теттесем, йывӑҫ ҫинче касса ӳкернӗ сӑнарсем тӗлӗнтерчӗҫ. Инвалидсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Анатолий Семенов хӑй те ал ӗҫӗпе пушӑ вӑхӑта ирттерет. Гипспа тӑрмашать, чечек йывӑҫ хӗллехи вӑхӑтра та ӗрчетет. Халӑхсене кӗтсе илсе чай ӗҫтерсе ҫак ҫитмене паян пулать пин тӑватӑ вид те вӑйӑсем пулаҫҫӗ. Шашки, шахматы, дартс и настольный теннис пулать ӗнтӗ. Пӗтӗмпе 74 ҫын пуҫтарӑннӑ. Хаклӑ хӑнасем килнӗ. Сусӑрланнӑ ҫынсемпе тачӑ ҫыхӑнса администраци тата социаллӑ хӳтлев пайӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ӑстасене саламлама Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Виталий Иванов та килнӗ. Вӑл маттурсене ҫапла пурнӑҫра ҫирӗп те чӑтӑмлӑ пулнӑшӑн, район тата республика шайӗнчи активлӑхшӑн тав турӗ. Хӗрсемпе яш каччӑсем ӑмӑртусенче уйрӑм хутшӑнчӗҫ. Шашка, шахмат, дартс тата теннис вӑййисенче чи вӑйлисене палӑртрӗҫ. Юрӑ-ташӑ ансамблӗсем кӑмӑл-туйӑмӗсене хӑпартлантарчӗҫ. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Шӑхасан. Мӗн авалтанах анне сӑнарӗ юратупа тимлӗх тата ачашлӑх палли шутланать. Анне кашниншӗнех пурнӑҫра чи ҫывӑх ҫын. Ача амӑшӗ пуласси вара хӗрарӑмӑн пысӑк яваплӑхӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ Канаш Енри сумлӑ амӑшсене пӗрле пухса Уҫырма культура ҫурчӗн капӑр сцени ҫинче чысларӗҫ. Канаш Ен ятлӑ та сумлӑ ентешсемпе пуян. Аннесен кунӗнче хӗрарӑмсене чыслама та вӑхӑт. Уҫырма культура ҫуртӗнче салам сӑмахӗсемпе хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ, ырӑ кӑмӑллӑ амӑшсемшӗн янӑрарӗ. Григорьева Нина Александровна, сакӑр ача амӑшӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшне вӑл усрава илнӗ. Амӑш геройӗ медале тивӗҫнӗ. Кун ҫутине вӑл 1941 ҫулта курнӑ. Шкулта, совхозра ӗҫленӗ Ҫеҫпӗл шкулӗнче. Унта 15 ҫул Атнашра ӗҫленӗ ҫавӑн пек. Канса ларман пуль, ҫапла халь. Ун чул ачапа канса ларма вӑхӑт та пулман пуль. Ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑрман каҫсем те пулнӑ, конечно. Тӑрӑшнӑ, тӑрӑшман мар. Нина Григорьевна хӑй те пысӑк ҫемьере ҫитӗннӗ. Амӑшӗ ир ҫӗре кӗрнӗрен ҫамрӑк хӗрӗн нумай хура-шурне курма тӳр килнӗ. Ман 11 мӑнук. Питӗ пуян эсир. Аха. Пӗр мӑнук ман Калининград облаҫӗнче военно-морской флотра ӗҫлет. Костя текенни. Вот. Правнук кӑҫал вӗсен Михаил ятлӑ ҫуралчӗ. Эпӗ сене яланах ырлӑх, сывлӑх, телейлӗ пулччӑр, ачаллӑ-пӑчаллӑ пулччӑр. Пирӗн пекех ҫакӑн пек ватӑличчен мӑшӑрпа пурӑнса ӗмӗрсене лайӑх йӗркелеччӗр. Хӑйсен ачи-пӑчисене хӑйсем ӳстерсе хӑйсем ҫын туччӑр. Ҫак сумлӑ ватӑ пекех виҫӗ ачине ҫуратса теприне усрава илнӗ Оксана Германовна. Вӑл Татмӑш больницине ҫынсене сывлӑх парнелекен медицина сестри пулса нумай ҫул тӑрӑшать. Ман хамӑн виҫӗ ача. Тата тепӗр ача опекӑна илнӗ эпӗ. Пурӗ тӑваттӑн. Аслӑ ачисем ман вӗренсе тухса кайнӑ, качча кайнӑ. Эп халь кукамай та пулнӑ. Кӗҫӗннисем шкулта вӗренеҫҫӗ. Вӑл йывӑр ӗҫ чӑнах та анне. Ӑна суйламаҫҫӗ тӗрӗссипе вӑл ӗҫе. Вӑл турпани. Вӑт мана та тур панӑ пулин те. Уншӑн савӑнатӑп ҫех. Ачасене кун чухлӗ панӑшӑн те питӗ савӑнатӑп. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсене, аннесене, кукамайсене, асаннесене, аппасене, йӑмӑксене пурне те пурне те питӗ пысӑк салам. Сывлӑх сире, ӑнӑҫу, телей, юрату. Паян залта пухӑннӑ аннесене чун-чӗре ӑшшишӗн, кил-ҫурт кӑвайтне чӗртсе пурӑннишӗн тав сӑмахсем калас текен хӑнасем те нумай пухӑнчӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ чи тивӗҫлисене сцена ҫине чӗнсе тав хучӗсемпе чысларӗ. Вӗсем пурте нумай ачаллӑ амӑшсем. Елена Николаева та вӑйне шеллемесӗр пысӑк йышлӑ ачисене ӳстерес, ура ҫине тӑратас тесе тӑрӑшать. Анне тесенех куҫ умне вучах ҫунни, тӗрӗ тӗрлени, ҫӑм арлани куҫ умне тухса тӑрать. Ӑшӑ кукӑль, ҫӑкӑр пӗҫерни куҫ умне тухса тӑрать. Мухтав та чыс аннесене. Район пуҫлӑхӗсене, ҫакӑнти чипер хӗрсене тав сӑмахӗ калас килет. Ҫакӑнта пире аннесен кунне пуҫтарса ҫакӑн пек чыс тунӑшӑн ырлӑх-сывлӑх, телей сире, ӗҫре ӑнӑҫу, юрату. Районти ашшӗсен канашне ертсе пыракан та ырӑ сӑмахсем калама васкарӗ, юрӑ парнелесе савӑнтарчӗ. Паллах, аннесем ҫак ҫӗр ҫинчи телей курма тивӗҫ ялан. Чун савнӑ арӑмсен умӗнче парӑмра пулар мар нихҫан. Уяв ячӗпе сире хисеплӗ аннесем. Как хочу к тебе прижаться, мама, и папе тайны рассказать, тайны рассказать. Валентина Аркадьевна Шакӑл ялӗнчен ҫывхарса ҫитнӗ. Унӑн виҫӗ ачине мӑшӑрӗ ир ҫӗре кӗнӗрен пӗчченех ҫитӗнтерме тӳр килнӗ. Юрӑхлӑ ҫынсем пулса тӑчӗҫ, хӑйсен те ҫемйисем пур, хӑйсем те ачасем ҫуратса ӳстереҫҫӗ. Виҫӗ ачаран кая пулмалла мар пек туйӑнать мана. Виҫӗ ачана ашшӗ те, амӑшӗ те пулсассӑн кашни ҫемьех пӑхса ӳстерсе тӗрӗс воспитани пама пултарать тесе шухӑшлатӑп. Атнаш ялӗнчен уява Галина Витальевна ҫывхарса ҫитнӗ. Мӑшӑрӗпе вӗсем 30 ҫул пӗрле алла-аллӑн утса пилӗк ачине ҫул ҫине тӑратаҫ. Килӗштерсе пурӑнатпӑр пуль ӗнтӗ. Малтан эпӗ садикра воспитательсӑр ӗҫлерӗм. Кайран хамӑр Атнаш клубӗнче вӑй хутӑм. Халь пенсире ларап. Пока пӗр канас-ха терӗм. Вӑй илсессӗн те кайран татах ӗҫ тупсассӑн татах ӗҫлесшӗн ӗнтӗ. Ачасем хӑйсене хӑйсем пӑхӑнса ӳсеҫҫӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ. Манӑн атте-аннен эпир ултӑ хӗр пӗртӑван. Пурте пурӑнатпӑр. Эп хам Яльчики районӗнчен юрлама юрататпӑр, эпир ташлама юрататпӑр. Ман упӑшка гармонист. Халь те мана халь женсовет председательне суйланӑ. Атнаш концертсене хутшӑнма тӑрӑшатпӑр эпир. Ҫавӑн пек савӑнса пурӑнатпӑр. Йывӑрлӑхра чухне, йывӑр чухне эпир хут купӑс та юрлатпӑр. Хамӑр хам та юрлама юратнипе пӗлмест пирӗн пурнӑҫ мӗнле калас ӗнтӗ. Ир усассӑн та эпир ҫӑмӑлранах иртсе, ҫӑмӑлрах иртсе кайнӑ пек туйӑнать. Ачи-пӑчисене ҫитӗнтерсе чун ӑшшине парнелесе амӑшсем, пепкисемшӗн чунӗпех ҫунаҫ. Канаш енре иртнӗ уявра ырӑ туйӑмӗсене мӗн пур аннесем патне ҫитерме тӑрӑшрӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев, Елена Блацева. Чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче Канаш районӗнче ҫул-йӗр ҫинче пуҫӗсене хунӑ ҫынсен ячӗпе асӑну кунӗ иртрӗ. Ӑна йӗркелекенӗсем, ҫул-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем тата Дорожная обстановка 21 пӗрлешӳ пулчӗҫ. Кун пирки Олеся Григорьева каласа парӗ. Асӑну кунӗ кашни ҫулах иртет. Ҫул-йӗр ҫинче асӑрхануллӑрах пулмалли ҫинчен инспекци пайӗн ӗҫченӗсем тӑтӑшах асӑрхаттарса тӑраҫҫӗ. Ҫапах та тӗрлӗ пулӑмсене кура вилӗмсен шучӗ тӗпрен илсен чакмасть. Канаш территорийӗнче 10 уйӑхра 33 авари пулса иртнӗ. Ҫав 33 аварире ҫичӗ ҫын вилнӗ, 57-шӗ получили ранение. Малашлӑха кун пек япаласем ан пулччӑр. Водительсем правилӑсене пӑхӑнсах ҫӳреччӗр. Правилӑсене пӑхӑнсан авари те пулмасть, ҫынсем те аманмаҫҫӗ. 15-мӗш пушар уйрӑмӗн ӗҫченӗсем тухтӑрсемпе пӗрле ятарласа илсе килнӗ автомашина аварине лекнӗ евӗр туса еплерех ҫынсене ҫӑлса хӑварнине кӑтартрӗҫ. Ҫакӑнти транспорт хӑй те инкеке лекнӗ, юсама ӑна май килмест. Ларса пынӑ ҫынсен пурнӑҫӗсене те тавӑрма пулмасть. Чувствительность не нарушена, все хорошо. Боль чувствуете. Ага. Он хочет шевелиться? Состояние стабильное. Надо исключить перелом шейного отдела позвоночника. Каждый из вас задумайтесь, когда вы выезжаете на дорогу и не выполняете правила ПДД, с вами или с вашим близким может пройти такая, произойти такая авария. Поэтому всех призываю быть внимательным на дорогах и беречь свою жизнь и жизнь своих близких. Волонтерсене Сергей Шамбулин тав хучӗсем парса чысларӗ. Транспортпа ҫӳрекенсене тепӗр хут асӑрхануллӑ, ҫул ҫинчи правилӑсене пӑхӑнса ҫӳреме ыйтрӗ. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Шӑхасан сали. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйрӑннӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.